Siit hakkab uus video ja täna on meil teemaks armatuur, et tule vaata lähemalt. Tele helistab, mis üldse meil videot teha. Olete valmis vä? Järgmine video algab nüüd! Katse, järgmine katse, nüüd keegi ei helista rohkem ja nüüd hakkab video pihta ja me oleme ette valmistanud täna mõnuse suure pika video, et tuleb korralik armatuuri video. Siin oli vana armatuur, see on siis 74 pluss aasta oma, see on juba natuke kandilisem, siin oli selline lai Fordi dash sees, sellises see armatuuri nokk, aga seda ei ole vaja. Oota, sa ette valmistus oli, et viskasid mingi vassi autosse. Ei, see on niimoodi, et siit ma võtan järjest, siis näitan, mis siin. Põmm, järgmine, näed, see on nüüd see, mis nüüd läheb siia külge. See on pre-facelift armatuur tuleb siia. Ja tegemist on siis kuni 74 aasta armatuuriga. Näed, siin on näha ka, et see on ikkagi vana, et siin on, ta on ikkagi juba aegasid näinud. Päikest värki särki. See vend läheb siia külge. Ma ei hakka praegu suruma, muidu teeme filmi trikki siin kohal. Nii ja siis ühesõnaga vana armatuur ei sobinud, kuna see oli vana ja kandiline, aga nüüd tuleb natuke ümaram ja natuke veel vanem armatuur. Ma pean siit välja võtma. Ja siia tulevad sellised kellad, vaata, tulevad siia tulevad mingid kellad sisse veel. Ja siin ta on, et tuleb selline plekist armatuur. Siin tegelikult oli siuke kindel aegas ka olemas. Ja seda on juba natuke modifitseeritud. Nagu sa näed, siis siin servas on tehtud modifikatsioon, et see armatuuri asukoht muutus originaaliga võrreldes. Natuke siis pidi siia natuke laiendust tegema. Ja siis siin on üks tükk, mis varem oli siin, on nüüd siin üleval pool, et pedaalidel oleks ruumi. Ja üks tükk on veel, see on siis kapoti trossi avamise mehanism on natuke ringi tehtud, see veel läheb siia. No sul on käed kuidagi paljaks läinud. Tee särk on seljas ja suvi tulnud. Suvi tuli. Käed on paiste läinud ka kuidagi. Paiste läinud, sellest ma ei tea midagi. Noh, Tanel teeb siin jõudu, tahab tugev, kõige tugevamaks saada ja ma ei saa ju, et ta must tugevam oleks, siis ma pean ju ka tegema ja siis mul on probleem jah, et jope ei taha enam selga minna, nii et kui kellegil on mõnda elsuurus jopet, siis võite mulle postiga saata. Nahtagi võib ka olla. Nahtagi. Varsti läheb mul nahtagi ka vaja ja neid prille ka. Ah, siis hakkab head kontenti tulema. Aga ma praegu olen alles õpilane ja õpin A-kategooria lubede, nii et aga see on ebaoluline praegu. See ei huvita mitte kedagi praegu. See on päris tähtis ikkagi. Ma tule vaata, siin on palju huvitama asjad, keera siia. Vaata, siin, miks mul käed nii mustad on. Viskasin neid rehve ühte autosse, teise tõssin. Uued rehvid ju, miks su käed mustad on? Ma tegelikult käppisin seda armatuuri ära, räägi nüüd kõike salats välja. Need on refid, mida te saate näha seal, kui pühapäeval tulete vaatama. Red Bulli võistlus on üks ja siis läheb, Margus läheb sinna sõitma. Nii et refipunkt, see on koht, kus te saate alati sellised ilusa mustriga refi, kui teile on vaja. Ega ma ainult mustri pärast ostangi sellised siin ette, et ilusad oleks. Ilusad ja kleepuvad. Jah, kleepuvad ei olegi nii oluline, saab sõita kõigega, aga see on oluline, et nad ilusad on. Et refi muster on ju pool auto ilu. Kui teil ilust refid auto oli, siis auto näeb kohe palju ilusam välja. Ilus hääl on sellel.
Karel, see on sinu buss seal või? See on Taneli matkamaja ja ta plaanib sellega minna metsa matkama, nii et... Margusest parem olla, proovin sellega. Ta ei ole must parem, selles mõttes ma olen kindlalt. Mm. Mulle on alati parem. Sul on katki juba. No see keegi ei tea veel. ma sõidan rongiga juba. No filmitrikk. Vaata armatuur rongi küljest peaaegu. Üks tähtis asi on praegu Fordi puhul. Kapoti avamistross, seda on kogu igapäev vaja. Võibolla siin enam ei ole. Margus pole Fordiga koju saanudki veel. Oma uue Ford Mondeoga. Varsti tuleb üks video, kus te näete, mis meil juhtus või mis me tegime oma vahel. Me siin sõnadega ei saa ikka asju lahendatud, me peame ikka näitama, kumb parem mees on. Nüüd ma räägin targa osa ka teile, mis noh, tegelikult nagu peaks vist olema nagu, see on õpetlik koht. Ühesõnaga, selleks, et armatuuri paigaldada, et te peate tegema siia külje peale, siin sees pool on keevismutrit keevitatud selle tala külge siia, siis see, siit saab panna mutrit külge, selle sama külje pleki külge, tähendab, siit tuli külje plekid teha kõigepealt ja selle külje pleki külge ta kinnitub. Keskelt tegime kinnitused, siis põhivärk ühesõnaga, kui võtta nüüd tänapäevane mingi natuke uuema auto, ehk siis nagu 2000 plus auto, siis nendel autodel on armatuur tavaliselt plastmassist jublakas, mis keerab poltide klahti, tõstad välja, paned teise asemele või siis teed uued kinnitused natuke. Aga siin on tegemist, tegelikult see armatuur on olnud auto kere osa, et selleks, et me seda armatuuri, vana armatuurist kätte saada, selleks me pidime tegelikult punktid lahti puurima, et see oli kere plekk põhimõtteliselt. Siis me võtsime selle vana ära ja siis nüüd panime siia veel vanema asemele, mis tegelikult me tegime polditavaks ta sellepärast, et me saaks sinna alla ligi ja saaks sinna igast tarkasid asju alla ära peita, näiteks nagu auto aju ja salongi ja radiaator on meil vaja sinna ühendada ja palju muud seesugust. Ühesõnaga siin tegelikult oli väga oluline see armatuur, kuna see on pre-facelifti oma, siis see ei sobinud selle teise plekiga kokku, mis siin originaalis oli ja siis me pidime seda pikendama ja liigutama, nii et see armatuur ei asu originaal asukohas, et kuna siin meil on rooli samas ka nüüd Mazda MX-5 oma, siis see tuli natukene siia sõitjale lähemale ja siis oleks väga imelik olnud, kui ma oleks selle armatuuri sinna täiesti klaasi äärde pannud, et siis oleks jäänud selline 30-40 sentimeetrit vahe, mis oleks võibolla väga imelik olnud. Ja siin oli väga suur tegemine, et siis see armatuur sätida sellisesse kohta, et iste asendi suhtes oleks ta hea, et vaateväli, et ta ei jääks sul silmadele ette, et ta ei oleks liiga kõrgel, ta ei oleks liiga madalal, sest kui liiga madalal on, siis enam ei mahu kellad siia ära, siis see oleks liiga kõrgele jäänud, et oli palju tegemist tegelikult. Nii, see on põhiline pedaal, seda paned litid põhja kogu aeg. Ühesõnaga siin tegelikult, nagu te näete, siis siin tegime see konkreetne jupp, tegelikult oli siin all pool asus originaalis, aga siis jäi meil pedaalidel ette, sest me lasime seda alumist otsa natukene sinna sügavamale ja siis me lõiksime selle katki siit. Tanel keevitas siia sellise ilusa uue tüki, mis jookseb siit originaal joontega. Praegu on see kõik musta värvi ja te eriti ei saa sellest aru, aga kui ühel heal päeval see värvitud saab ja kõik jupid valmis on, siis see näeb väga hea välja, ma arvan. Nii et siin mulle meeldib see vanakooli look, et see jookseb siia alla ja siis see on videost võibolla ei saa aru, aga see on tegelikult päris selline mõnus vildakas sinna järsult alla tulev. Ma tegelikult tahtsin küsida, ma vaatsin, et sul on siin kirjas sisse, et kuu sisse, aga see on välja siia. No, see süvendi sisse poole. Aga miks siia süvendit vaja oli üldse? Et tihend saaks kuskile minna. Näite, kus see käib. Muidu oleks armatuur läinud siia piilari vastu. No meil oli vaja tihendi kohta. Nüüd on nagu päris. No päris hea juba. Nii et valmis. Võib teel asuda või? Meil on vaja veel kellesi ka. Kolme kella vaja. Kelle kellad sa sinna paned? Alfa Romeo. Oli mingi jut või? Sõuke. Ma täpselt ei tea ka. Teisi kellesid. No sina ära neid mõtta. Üks tähtis küsimus tekis meil siin, et kuidas keegi purni teeb. Kuidas ta jalgu hoiate? Üks sõber ütles, et tema paneb niimoodi kannaga. Mulletiga sõber. Jah, mitte mina, üks teine.
tema kannaga pidurit ja siis päkaga, pöiaga paned kaasi. See näeb ilit suht imelik välja. Ja, mina teen teistpidi. Niimoodi. Ja siis paned niimoodi vahepeal. Kuidas teie teete? Kuidas Margus teeb? Mina teen nii nagu sina. Kannaga pidurit ja... ei, varbaga pidurit ja kannaga kaasi. Jah. Või siis küljaga, niimoodi saab kaasi. See on regulär. Võtta, ma teen midagi siukest, ma arvan. Üks imelik molletiga mees teeb vastupidi. Kuufit. Aga siin on ka see sama teema, äkki nagu lumelaua ja rattaga, et kuufi ja regula. Vaat, kolmas võimalus on ka. Vaata, kuidas see kolmas on? Ma ei saanud aru, seleta nüüd mulle. Jaanus teeb niimoodi, vaatame jalgu. Räägi, mis Jaanus teeb. Ja paneme otse. Aaaa. Kõige lihtsam. Seda siduri nalja tead või? Kuidas mulle üks mees ütles, kuidas sidurit võib lahti lasta või? Mitte ei lase otse ülesse, vaid pead siduri niimoodi otse külje peale. Vaat niimoodi, jah? Siis pidi eriti hästi ketsi panema. Ma ei ole veel proovinudki seda. See on lahe auto. Proovige kodus järgi ja andke teada, kas paneb teie auto paremini ketsi, kui teete niimoodi. Mitte niimoodi. Mitte niimoodi, jah? Vaid...